Dernyen fwa lo Sesel i annan talan, Explosive Talent. Bonzour, bonzour tou dimoun. E pour premye fwa zanmen, ladans pe ganny en sans. Sesel i annan talan, i pa zis pour sante. Ladans i nou pasyon. Mon pa pe war li, nou'n fer li ase byen. Bon, zot pa engage. Si ti napa ziz, mon ti pou oke. Pa problenm. E akoz mon zanmi, annou danse ansanm. Ozordi nou pe al fer en hip hop. I annan dimoun ki zis annan en lizye pour sa bann keksoz. Nou pa konnen, depan lo ziz. Lilo pa marse. Donn tou, donn tou. The space, se en problenm. Yes. I'm very happy, I don't know about you. 10 latroup pou ganny selekte pour al dan lot round. I en lot zour e parey ladans ki'n ariv dan Sesel i annan talan, lapoezi osi ariv dan sa konpetisyon. Poezi i egziste dan diferan fason, ki swa lo papye, dan ou lespri, an proz, an vers, poenm resite, ki swa an servan lanmizik, an slam, anfen, an diferan fason. Ozordi i en lot zour odisyon dan kad Sesel i annan talan, e apre ki bann danser in ganny sans pour zot kapab pas lo sa platform, ozordi se tour en fanm la ki bezwen ganny swannyen, ki en fanm la ase frazil, me ki toudmenm kapab montre leta lespri, leta d'am, leta leker en endividi. Nou'n deside pour dan sa enn edisyon Sesel i annan talan, Explosive Talent, anmenn en kategori lapoezi. Dan drwa labitid, bann poet in arive. Lo panel ziri i annan bann ki'n sey kontribye pour etabli poenm dan fason ki zot kapab. Konman ziri, se Helda Marie ki'n aktiv pour bokou lannen konman en poet. I asiz obor Ras Piek ki'n mont lo lasenn bokou fwa konman en poet ki servi lanmizik dan bokou son bann resital. E finalman, i annan Georgette Larue ki osi en ansenyan par profesyon e ki'n aktiv dan lapoezi Seselwa pour bokou lannen. So, Stephanie, nou konnen ki difikilte ki nou'n gannyen, akoz nou'n ganny en kantite santer, kantite danser, me pa vreman en kantite poet. Mon pa konnen si akoz lapoezi en form la vreman entim, ki difisil pour met tou dan en konteks konpetisyon, me nou'n deside pour nou pourswiv. Akoz ou krwar i enportan ki nou kontinyen al an avan avek sa konpetisyon? Mon krwar nou bezwen al an avan pour nou kapab anmenn poenm pli lwen. I en sans pour nou vwar lapoezi dan en lot splander, me anmenmtan osi pour donn sa bann poet en sans pour zot eksprim zot, pour zot partaz sa ki zot annan. Menm si nou'n ganny en pti gin partisipan, me petet zot sa pti gin i ava vin en sours lankourazman pour lezot ki ti a kontan, ouswa ki pe swete partisip dan en tel konpetisyon pli tar. Helda, ki ou krwar an azoutan lapoezi dan sa konpetisyon i anmennen? En plis, byensir, akoz letan ou met tou form la ansanm, lapoezi, ladans, lanmizik, i elev en konpetisyon lo en lot lanpler, mon kapab dir. So, pour mwan, azout lapoezi avek sa ki ti deza annan dan Sesel i annan talan, i prouve ki nou pe al devan avek literatir, akoz poezi i en form literatir, e ki nou pe al devan ek lar li menm. Letan mon pe ekspekte bann marmay, i fer mwan mazin letan mwan menm, mwan mon ti pe pli antouzyas konmsi pour al dan en konpetisyon lapoezi ki nou pa ti ganny nanryen osi. Be selman, bann leksperyans ki mon pou dir, mon war bann marmay, dan sa letan ki nou pe viv, zot determinen, sa bann zanfan ki'n ariv la, zot pou fer byen. Sa pti nimero ki nou annan, i pa en gran nimero, wi, mon war zot enterese, personn pa'n pous zot, zot in vin natirelman zot menm, ek avek zot lentere, sa i montre lapoezi prometan. Konpetisyon pou pas dan de kategori, 12 a 17 an e 18 a 35 an. E nou demar avek bann poet dan 12 a 17 an. Mon apel Anna Jo Celestine, mon annan 17 an. I apel What a Night, i about en teenager ki'n al out e in servi sibstans, drog, lalkol, e mon koz en pe lo son lavantaz ek dezavantaz lefe lalkol ek drog. What a night. High in the sky, that's where the drug takes me. I feel more than alive. Problems, they don't exist, they just exit. Laughter is the master. I call a bartender, please be faster. I don't take only just one sip. Oops, I guess it is all in. Colleagues from school looking all cool were talking, and I thought to myself, they ain't all rude. Exchanging numbers and becoming a member. I'm feeling more like a gangster, but please don't tell my mother. Dose after dose, I'm losing my whole body's control. Doesn't matter if tomorrow I'll be broke, as long as my whiskey is cut with a little coca. Oh my, it's my throat, and I think I wanna puke. I forgot how to walk. Everything is moving slower. Snap, a misunderstood, and a guy loses his tooth. Oh man, they come in groups, screaming, "Touch me and I'll cut you up." Duck, it's raining bottles. This club has literally no rules. I can't find my shoes. Thank God I'm home. Who are those people? Wait, sun? Cars? I'm on a bus stop. Where's my bra? Oh my God, I'm naked. I'm a teenager that got caught up in a situation that cost me my reputation. Wow, what a humiliation. So, bann ziri, pou koz ankor en pti pe lo ou poem, petet annan enn de kestyon ki sa pa kontan demann ou. True story? No, actually. Akoz ki ou'n swazir sa sitiasyon pou koz lo la? Ler mon pe get ozordi la, sirtou manrmay konmela, zenn, mon pe koz ou primer, zot pe konmans avek drog. E mon anvi zot war lavantaz drog, parey ou get high, apre ou feel so good, be apre i annan konsekans apre sa. Mon anvi zot war, menm si ou high la, ou kapab end up dan en lager, ou end up touni, ou end up lo en bus stop, ou imilye ou lekor apre en serten letan. Drinking is just for now, but then i pou afekte ou, ou lasante tou. Ou pe, dan ou lespri, ou pe mazinen, menm si ou pa sorti venker, me ou mesaz in ganny pase. That's it, wi. Si ou ti en lodyans, letan en dimoun ti pe lir sa poem, eski, ki mannyer ou krwar ou ti pou reakte? Mon ti pou ganny touse dan lesans ki, si mwan mon ti koumsa, mon ti pou met mwan dan sa soulye. Be si mon pa koumsa, mon pou dir, be sa dimoun in realiz en keksoz. Ok. Thank you very much. Welcome. Mon'n toultan anvi fer lar dan mon lavi. Prezan mon dir, menm si mon pa'n born avek, why not practice it? E mon war lapoezi en keksoz ase senp pour mwan, mon krwar, dan mon lespri. E mon dir, mon a devlop li. Apre ler mon war zot pe fer sa konpetisyon, mon dir, why not put myself out there? Ki mannyer zot war sa depar? Byen bon. Bon, bon. Bon. Lo en jet, nou'n demare. Lo en jet. Demare. Wi, lo en jet. Ok. Eski zot santi enn sa bann potansyel zot kapab met an avan? Byensir. Ok. Alor, sa nou vwar nou lot poet. Chloé Vidot, mon annan 15 an. Ki mon ti a voudre konmsi fer dan lefitir, vi ki mon pe fini mon segonder la. E konmsi keksoz ki ti a voudre fer. La mon la, mon'n arive. Pare pour sirmonte lobstak e difikilte. Temwannyaz mon nesans, ti granmer e granper. Zot ti konn tou sa ki ti neseser, san en lafreyer. Batize avek lonnekte, mon'n grandi avek zepi ble. Bennyen dan lapriyer ek alfabet. Si ou pa respe, ou pou tande. Sa ki ou ganny montre ozordi, pa pou bliye letan dir. E fodre ki ou konnen kote ou oule ale demen. Alors, menm si nepli annan roten Moris, pa krwar ki nou paran i reste trankil, parski nenport ki ler ou kapab ganny dekouver e mete alanver. Mersi. Letan mon get ou poem, si mon pa ti war ou la, mon ti pou krwar en dimoun petet dan 25 an koumsa ki ekrir. Eski ou fer resers pour ekrir ou poem? Wi. Kwa ki ou dir in enspir sa enn poem? Bann keksoz lo mon lanfans. Mon krwar mon'n fer ase oke. Zot pa'n montre mwan ki zot pa'n kontan. Mon'n abitye avek en crowd. Me la andan i annan sa bann ziri, apre zis mwan lo sa stage. I make mwan feel small e ou a dir konmsi i annan bokou plis dimoun ankor ki pe get mwan e fer mwan ganny en pe presyon. En pti pe en poet tradisyonnel ki pe koz ek ou kwa ki i ete, kot i sorti, ki'n fer li vin koumsa. Lapoezi, tou dimoun i annan son stil e ou kapab fer dan ou stil, ou dir menm keksoz, me ou kapab dir dan en lot fason. Mon apel Lisbeth Marie, mon annan 13 an. Mon poem i baze lo bann letan lontan kot ti annan lesklav e mannyer sa gran msye ki zot ti ansarz zot, ti tret zot, e apre ki sa gran msye ti mor, ki zot ti ganny zot liberte. Me sa bann lesklav, zot ti toultan krwar ki zot pa pou ganny zot laliberte. Asiz obor sa fontenn, letan tris e dous. Dan gran imazinasyon, en divan i kares nou, nou vwar vizaz lavi, son figir an souriyan. Nou avek nou figir tourmante, dezespere pour en lavi desan, lesklavaz nou metye, liberte nou sel lespwar, e nou rev soufrans lavi in efreyan, par bann zes, ipokrizi, dyabolik e menm otoriter. Aksyon boulverse, nou nepli annan lanvi viv. Lannwit i aprose, laba dan kanton, tanbour moutya pe sofe. Sofe pour taler, nou bann lesklav, nou a sante, nou a sant nou soufrans. Me apre en pti sonmey i fer nou letour, nou vwar figir martir ansanm avek nou, parey bann kosmar, pe travers en lanmar brouyar, me osi katar, e byen vantar, dan en monn demagog, desire par konesans sa gran blan, sifonnen par son aksyon, me nepli konnen si i sised. Me apre, me toudmenm, dan krakman bann fey mor, dan fitir bann Me apre en pti sonmey i fer nou letour, nou vwar figir martir ansanm avek nou. Parey bann kosmar pe travers en lanmar brouyar, me osi katar, me byen vantar, dan en monn demagog, desire par konesans sa gran blan, sifonnen par son aksyon, e nou, nou ale deryer difikilte ki en zour a gid nou ver nou vre lidantite, pouvwar linite. Bann tanpet lavi, zimaz liberte, imigrasyon imen, rev endispansab, an retour pa'n kree, ou menm anmenn dan realite lavi sa boner. Me ankor enn fwa, sifonnen par tanpet lavi ki vin dan sa martir, avek en komansman san okenn komansman e en lafen san okenn lafen. Si omwen nou fer sa, lekel sa, mawon, dan sonmey bann fey mor, dan krakman bann zel lannwit. Pour mwan personnelman, konman poet, mon'n pas dan sityasyon, mon krwar in byen practice e i satisfer li en pti git anba presyon la. Ou menm ki'n ekri? Wi. E son teks i i paret mwan son laz, in bezwen fer resers. Parey i annan sa bout kot i dir demagog. Demagog. Mon ti en pe efreyan, mon ti en pe panik premye kou, me apre ki zot in dir mwan, wi, mon kapab rekonmans. Dan lemonn lanmizik, par egzanp, i annan songwriters ki pa bann singers, i annan koregrafer ki pa neseserman en danser. Eski mon pe mazinen ki dan lemonn lapoezi osi, i annan bann ekriven poet ki pa neseserman en resiter. En? Wi. Zot in santi sa en pti pe plis presyon? Mon panse in byen practice. Akoz letan in byen practice, sirtou si petet ou premye. Mon mazinen sa fiy in anvi dir tou sa ki pou dir dan son poem, ki petet si ti'n servi enn de pti metafor, i ti'n kouver enn de paragraf ki pa dir bokou. Be in anvi dir tou. En ta mo pour li mazinen osi. In anvi en to pour li mazinen, wi, en gran poem pour li, premye fwa pour li petet i al partisipe. Mon apel Annie Lawen, mon annan 16 an. Tit mon poem i Anfen se pa lafen. I pe vin en pti gid lo mon lavi. Par egzanp, pe dir ou prezerv ou ankor zenn. Sirtou pour bann zenn, pour zot konpran, pour prezerv zot lekor en pe plis, akoz zot ankor zenn. So, zot a war apre zot menm. Anfen, se pa lafen. Mon dir san frisonnen ler mon vwar ou pe fer san zenn. Prezerv ou, ou ankor zenn, pour ki demen ou pa dan lapenn. Yer ti lafet Sen Valanten. Mon ti ganny en pti mars byen, byensir ek mon kopen. Get laba dan lwen, en pti banben pe ganny roten. Enn parey mwan pe devis son leren. Sa pe sirkil disan en pti maren. Prezan ki annan defen, zot, zot nepli konn lafen. Setaki demen a ganny kouronnen konman en sen. E mwan, mon ankor dan ben pour rod mon dipen ziska mon zwenn mon lafen. Mersi. Vwala. Anfen, se pa lafen. Anfen. Se pa lafen. Se pa lafen. Kwa ki'n enspir ou pour ekrir sa poem? Mon manman in enspir mwan pour mon fer poem. OK. E ou poem, ou pe koz lo kwa egzakteman? En pe lo mon lavi. Akoz ou manmi? I anvi met mwan lo semen konman en poet. Ou manmi en poet? Wi. Lekel ou manmi? Marina Lawen. En poet ki zot konnen sa? Wi, wi. OK, zot, en pe lespwar pour bann poet, zot bann debitan pe sorti dan bann rasin lapoezi. Fransman, mon poem i lo mwan menm. Mon pe dir bann zenn prezerv zot lekor. Pa zis ale pour abandonn zot lekor. I en leksperyans ki ou'n viv? OK. Konman en manman, petet mon pa pou demann en kestyon avan, mon pou dir li felisitasyon. Si ou'n pas dan en sitiasyon, ou'n kapab fer sa sorti, i pa fasil pour fer bann poem koumsa, dan ou ka, dan zenn parey ki ou ete pour fer sa sorti. E piblikman, ou pe dir nou, ou'n pas dan bann sitiasyon, i pa fasil, ki nou konnen bann zenn i annan bann peer pressure. Ben, ou'n byen met ou bann mo ansanm, mon pou kapab dir. Ben, mon pou demann ou, ou krwar ou'n fer en bon pa par konmans dan lapoezi, ou krwar poezi i en zouti ki en dimoun i kapab konmans ladan pour en sanzman lavi? Wi, mon krwar. Mon ti krwar mon pou per. Mon santi mon OK, mon feel free pour fer mon poem. OK. E servi sa bon zouti pour li kapab tir sa ki anndan. OK. Alors, nou dernyen poem, 12-17. Mon apel Aina Juliette, mon annan 12 an. Tit mon poem i Zis pour sa zour, e mon poem i baze pour, par egzanp, lo en paran ki pe zis al zwe, par egzanp, pe al dan kazino, pe gaspiy tou son larzan, i pa pe donn son piti en pe manze. Zis pour sa zour. Fer krwar ou sourd, ler ou leve lizour, Bliy sa sekous, sanz bout, aret zwe zouzou, pran sa pti sou, aste en pti bout sou. Donn mwan lanmour, donn mwan lanmour. Pa bezwen vin sou, donn mwan lanmour. Aret kas kont ou, pa les ou ay vankou, zot pou sok sok ou, e fer ou fer kas kou, zis parey kas ou kou. Pa bezwen sivri, pa bezwen sivri kou, viv konman en kou, e ser zot lakou. 12 an pour vin la, e i paret ki i annan en pe konfidans dan li, en pe konfyan. Malgre en pti pe kanmi. Ou pa aret la, en? Ou kontinyen, en? I pa vin parey mon ti pe ekspekte, me selman mon fer ase mon mye. Ler mon antre laba lo stage, mon santi mwan mon ti en pe per akoz zot ti pe get mwan. Apre mon santi mwan mon oke, napa nanryen pour per pour kanmi. Nou'n tann tou le senk poet dan 12-17. Ki zot lenpresyon? Sirtou pour nou bann adilt, annou pran lavi en pe pli serye, e bann dimoun ki pe vini osi, annou pran adilt plis, en pe, annou pran keksoz en pe pli serye. Akoz si ou pe get depi premye poet ziska la, zot tou zot pe donn, zot pe koz lo sitiasyon, e zot pe donn en rezonnman ki mannyer keksoz ti a vin pli byen. Zot pe tret bann size ki ase pertinan dan nou sosyete, ki petet mwan, letan mon ti sot la, mon pa ti mazinen. Mon pa ti pe ekrir lo la ditou. Kalite poem ou ti ekrir, lanmour? Se mon lisyen, vreman. Mon ti en lisyen, mon ti kontan, mon ti ekrir lo mon lisyen. Ti ekrir lo lisyen? Tou kou. Koman i apel sa lisyen? Lasi. Lasi, en? Wi. En lisyen dan televizyon, non? Non, mon lisyen ti apel Lasi. Wi, en progranm lo Lasi, non? Prezan mon ti apel pour mwan menm, non? La ki bann poet dan kategori 12 a 17 an in fini fer zot resital, in ler aprezan pour ekout bann poet dan 18 a 35 an. Mon apel Jerry Jolicoeur, mon annan 29 an. Mon pe al prezant en poem Kote ou ete, i baze lo en dimoun ki pe sers en dimoun, me i pa pe war sa dimoun, me selman i pe reve ki en zour i pou war sa dimoun e tou keksoz mars normal. Mon poem Kote ou ete, i en poem senp, i en poem santimantal. E mon fer li totalman senp lo bann keksoz ki mwan mon'n war, bann keksoz ki mwan mon'n trouve konmsi dan Sesel. Kote ou ete? Akoz ki mon pa war laklerte? Akoz ki pour mwan sa leksperyans pa egziste? Akoz ki zegwi mon leker pa bouze? Akoz ki mon tousel dan sa lemonn? Toultan mon demande. Akoz ki dan mon zarden roz pa pouse? Akoz mwan? Dir mwan larepons sa kestyon. Parfwa mon mazinen si i annan enn ki pe rod mwan parey mon pe sers li. Parfwa mon mazinen si i annan enn dan en milyon ki mon pe serse, mon pou trouve. Kote ou ete, ou plas dan mon leker pa pou zanmen ganny ranplase. Lwen kou lwen, mon pa pou zanmen abandonnen. Mon mont pli gro montanny, mon pou travers losean, zis pou ariv kot mon destine. Kote ou ete? Dir mwan kote ou ete. Lwen kou lwen, mon pa pou zanmen abandonnen. Kote ou ete? Lo sa planet kote ou destine? Dir mwan sa, larepons sa kestyon. Kote ou ete? Mersi. OK. Pour ki ou'n ekrir sa poem? Mon'n ekrir akoz parey ler mon lo Facebook enn ler mon war bokou garson konmsi zot pe rod en dimoun, me zot pa zanmen zwenn sa dimoun. E konmsi zot kontinyen rode, zot pa give up. So mon'n deside pour ekrir sa poem. Mon'n seye, i pa'n sorti totalman parey mon ti pe mazinen, me selman mon'n seye. Lo stage, mon pa abitye pas lo televizyon osi, mon premye fwa lo televizyon, so i annan en pe presyon. Mon apel Pascal Basils, mon konn mwan konman Rabbi. Sa poem li menm li, mon le retours en pe listwar from dekouvert Sesel, bann letan de nos jours, kot nou pe sitan antisipe pour al lo bann keksoz dan Western country, kot nou pe bliy nou history. Dekouver dan losean, vin en prizon pour bokou ek en kof pour tou sa trezor. Tel ki labriz in kasyet, wi lo ou Sesel, sa sel Sesel. Egzil zot e anprizonn zot. Lerwa Prempeh, Afif Didi, Sultan, avek Levek Makarios, bokou lezot. Sesel, ou Sesel. Lesklavaz se nou. Papa Castor, kouzen Kasmarto, pa bliy kondanasyon Pompée, larivyer Mousa an mor. Ah! Pour lot sapit, sa paradi Eden, Sesel, pour bokou. Mazorite in lir dan Zenes, premye par liv lavi. Pli gro legren, se ou Sesel ki'n aporte. Esmeralda, kot ou in abite. Les mon kriy ou Sesel, a ot vwa, mon a kriye Sesel, se ou Sesel. Kot Adan ek Ev in ete, pli gran zonm in antere, Charles Derote Savy. Nou pa bliy ero nou kiltir, Jacob Marie, sa ton pa. Be oli, be oli. Lapir lapon, larivyer dibwa, kote in apile, in apile 5 sou, nepli tande. Granmanman, granmanman, bebe, sa piti pour mwan, e tan manti. E yanm se isi, e yanm se laba, nepli trouve ozordi, nepli trouve. Pa les nou perdi. Wi, se ou Sesel, se nou Sesel, annou viv Sesel. Mersi. Ok. Konmsi ou leker i fer mal, ou a dir konmsi nou kiltir pe kit nou, pou kit nou en zour. Wi, annan son sans kot leker pou fer mal, akoz lontan, mon kapab dir sa kot bann zenn ki ti pe al devan nou, swa dan nou letan kot nou bann paran ti montre nou sa sivilizasyon ki ozordi ou in perdi, kot nou dir blanm isi, blanm laba, me nou tou nou kontribye pour pa les li ale. I annan en serten sagren. E i paret mwan si ou ti ne dan bann letan, ou ti pou fer sa poem pli sagren ankor, akoz ou ti pou pli tris ankor. I paret mwan ou en dimoun kiltirel. Pour lo mon topik ki mon'n koz lo la, mon krwar mon'n fer en diferans ozordi swar. Tit mon poem i Stepping Stones to Today, e mon poem in ganny ekri dan trwa langaz, e osi i koz en pti pe lo listwar Sesel. E sa trwa langaz li menm li, i fer sa maryaz ant, parey nou trileng isi Sesel, e i pou link sa bout kiltirel. Mon koz en pti pe lo labote Sesel, sa bout zeografi, e osi i pou ed bann zenn ki pe leve pour konpran en pti pe parkour pour nou ariv kot nou ete ozordi. Stepping Stones to Today. En zour, en pep ti ne. En zour, en pep ti leve. En zour, en pep ti egziste. Lesklav ek gran msye ansanm ti egzile. Lo later Lafrik, dan kolin Lazi, dan santye Lerop, lorizin sakre. En nasyon, en pep, lo en zil Bondye pa ti'n oubliye. Dan lakal bato, larm ti devide. Marsan lesklav ti vann e ti aste. Dan nou Sesel paradi, en zour en pep ti ne. Avan Victoria, zilwa in eskente dan letablisman di rwa. Depi lezann Soungoula e zistwar Kousoupa, nou zanset in tras lepa. Si ou'n tann zistwar dan dosya, konnen ki ou granpye in pas dan bokou konba. Dan lepok Payot, Foumba e Foutaleza, lapriyer anver Bondye Papa ti donn kouraz nou granmanman ek nou granpapa. Et puis, je m'en souvienne. Moi, je connais pas la peine. Le douleur de mes parents, c'est fini. Car il y a des hommes qui ont brisé les chaînes. Quand la nuit vienne, je suis libre quand même. Ici, il n'y a pas de guerre et de folie. Nous sommes en paix dans notre paradis souverain. Il n'y a plus des esclaves et des messieurs. Nous avons tous les mêmes opportunités. Car des hommes et des femmes ont rêvé de l'égalité et ils l'ont développée dans la paix. Notre pays, c'est la nôtre. C'est réel, c'est une vérité. Merci à ceux qui sont rêvés. Merci à Dieu, c'est vous qui les ont inspirés. Et que maintenant nous vivons cette réalité. Be thankful, young and old. Be proud for them who were bold. They made history and for all a new home. We sit in this paradise today as heirs of a place well known over the world, even if it's the size of a mole. An identity has been made. A people has been named. Seychellois, able to taste the glory of fame, because when the time came, brave men and women were not ashamed to take Seychelles out of the grave of slavery, colonization, and the inequality lane, to break few in order to fix the pain of many who had been shamed. As we live in this land, give thanks to God and praise his name. Mersi. Kote lenspirasyon sa poenm i sorti? Well, lenspirasyon sa poenm i sorti dan listwar Sesel li menm. I sorti en pti pe osi dan mon leksperyans personnel e the fact ki mon ansenyan osi, so atraver sa parkour ki mon fer toulezour. Kwa ki'n fer ou ekrir ou poenm trileng? Mon mazinen ki Sesel dabor nou en pei trileng, e sa langaz osi i form parti nou kiltir, kot dabor nou'n sorti dan franse, apre nou al dan angle, e apre sa pep kreol li menm li'n ganny formen. Epi letan ou'n ekrir ouswa ou fek ekrir sa? Well, sa i en poenm resan, spesifikman pour sa konpetisyon. OK. OK. Good. Dan ou parkour toulezour, ou santi pour dir lapoezi i bann ar ki ou ti merit pratike depi en bon pe letan? Yes. E mon kontan ki sa voyaz, sa platform in enkli lapoezi, akoz toultan mon krwar i focus plis lo lanmizik. So mon byen kontan ki lapoezi in ganny enkli osi for this time. An zeneral, mon war li OK. En nouvo leksperyans, me at the same time, vi ki mon abitye avek stage osi, mon abitye ekrir poenm, se en lot sans pour mwan montre ki mon annan pour fer. I servi son langaz maternel kot i dir nou pep. Ler en dimoun i anvi petet dir ou en keksoz pour tous ou profon, koz ek ou dan ou langaz, ou lalang maternel, ou adrese konmsi. Mon apel Lester Augustin. Ke mon poenm tit i Adiksyon. Akoz adiksyon? Adiksyon i petet akoz mon, konmsi mon pe war tro bokou form ladiksyon, konmsi dan Sesel, me dan lemonn antye, konmsi an term drog, an term seksyel, an term larzan, finans, tou. Konman mon poenm i baze lo tou, konmsi adiksyon an plen ouver. E kwa ki'n enspir ou petet pour ekrir sa poenm? Kwa ki'n enspir mwan pour ekrir sa poenm? Parey mon dir ou, petet mon'n war tro bokou form ladiksyon ki pe pase. E sa poenm egzakteman in vin avek en lar ki mon'n fer, en painting mon kapab dir, kot sa painting mon'n fer adiksyon ladan, mon'n baz li lo adiksyon prezan. Par get sa painting, konmsi ou a krwar sa painting in tant pour koz ek mwan dan en lot dimansyon. La lot dimansyon in viz anver poenm. So ver poenm la, kan mon'n met mo ansanm, ler mon get sa painting, mon'n met mo ansanm, mo ziska ler mon'n came up avek sa poenm. De fwa de kat, tro bokou pour en konmansman. Zis enn pour fer en milyon, me en milyon i kree destriksyon. Destriksyon ki nou pa pe war, destriksyon ki nou pa pe krwar, destriksyon ki zanfout e menm fer fout si ou pe war. Ou krwar ou pa le krwar li, me li i le war pour li krwar. E le war li anfermen pri dan son prop larmwar, san ler pour respire, zis son lanmen ki pe dir orevwar. Ou krwar ou, i pa le krwar li, me li i le war pour li krwar. Adiksyon in parey son manman, son fiyanse, e menm son galan. Ou krwar ou, i pa le krwar li, me li i le war pour li krwar. I mars lekontrer dan plas devan, drive san divan, Dormi san sonmey e lev san ler revey. Ou krwar ou? Pa le krwar li. Me li lerwa pour li krwar. Adiksyon. En konsey, en prevansyon, en latizann pour en gerizon. Me lot kote pa en pandan, de sernon, zis parey de lanmen lo en volan. Krwar ou? Pa le krwar li. Me lerwa pour le krwar. Si mon ti konn, me lot kote ti pe sikann san prop konnen, san mazin son demen pou termin san lafimen, san konnen ki demen i kontinyen. Ou krwar ou? Pa le krwar li. Me lerwa pour le krwar. Adiksyon. I fasil pour nou dir, me difisil pour fer. Pour fer parey son frer pe fer, zanmen sorti venker. Akoz? Ou krwar ou? Me li pa le krwar, me lerwa pour li krwar. Akoz adiksyon. Adiksyon. De fwa de kat i for pour en konmansman. De fwa de kat i fer mal pour en konmansman. De fwa de kat i fer lapenn pour en konmansman. De fwa de kat, tir kat, zero. Zero ki fer vin plis, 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 tir tou. Napa nanryen. Ou krwar ou? Pa le krwar li. Me lerwa pour li krwar. Adiksyon. Tou aksyon ki ou fer, i annan son pri ki vin avek. Swa son konsekans, swa son pri ki vin avek. Ou krwar ou? Pa le krwar li. Petet avek sa enn, ou a bezwen krwar e konsyan pour dir de fwa de kat i tro bokou pour en konmansman. De fwa de kat, tro bokou pour konmans avek. Ou krwar ou? Pa le krwar li. Me lerwa pour le krwar. Adiksyon. Son lefe i fer ou per. Adiksyon. I pa ou frer ni ou ser. Ou krwar ou? I pa le krwar li, me lerwa pour li krwar. De fwa de kat i tro bokou pour en konmansman. Zis enn pour fer milyon, oubyen milyon i kree destriksyon. Destriksyon nou pa pe war, nou pa pe krwar, destriksyon ki zanfout e menm fer fout si ou pe war. Ou krwar ou? I pa le krwar li, me lerwa pour li krwar. Akoz adiksyon. Senpleman adiksyon. De fwa de kat i for, i fer mal, i tro bokou pour en konmansman. Zis enn, enn pour fer milyon, e sa enn kree destriksyon. Adiksyon. De fwa de kat fer mal pour en konmansman. Mersi. Right. Ou krwar ou? Ou krwar oubyen ou pa le krwar? Mon fini krwar, mon fini krwar, mwan. Kwa ki'n fer ou deside pran par dan sa konpetisyon? Ler mon'n tann sa advert, vi ki mon'n deza ekrir poem avan, mon dir, why not partisip dan sa konpetisyon, as met mon poem devan. Pa as en konpetisyon, konmsi en konpetiter. So en platform pour dimoun tann. Wi, wi, en sans pour mon bouz devan e fer mon lavwa tande. OK. Ki lenpresyon sa i kree lo zot, ziri? Mon ti anvi demann Lester en kestyon, mon kapab? Ale. Mon ti anvi demann ou, Lester, eski ou santi pour dir ou poem in fer sa diferans ki ou ti pe mazinen avan? Wi, mon santi, mon santi, yes. Ou krwar? Mon krwar. Kekfwa ou pa le krwar, mon krwar. Eksplik mwan en kou sa de fwa de kat. OK, de fwa de kat, akoz de fwa de kat, ler ou pe get adiksyon. Adiksyon i bezwen annan en konmansman. So, savedir ou konmans ek enn. Par egzanp, met legzanp adiksyon drog. Mwan, mon en fimer, mon zwenn fek konmanse li. Mwan ki pou fer li fim drog. So, i vin de. Fwa de, konmsi i vin de, ozordi de, demen pou fwa de, i pou kontinyen, i pou kontinyen, i pou kontinyen. Me mon krwar ou'n dir en kantite keksoz, parey mon ti pe dir, Raymond. I annan ler, i annan dimoun i dir sa mo kler pour tou dimoun konpran. Anler dimoun i dir, parey nou dir, an mo kouver, metafor, be li in byen eksplike. Mon krwar ou bezwen krwar la ki i pe esey konpran ki i pe esey eksplike. Vreman konfidan, mon vreman satisfe ki mannyer mon'n resit mon poem, konmansman ziska finisyon, san fot, mon kapab dir, e tou parol ti byen kler, yes, parey mon ti ekspekte, en. Ki ti reaksyon bann manm ziri? Well, bon, vi dan mon poem ti annan en bout ki mon dir mon krwar, i pa le krwar li, mon petet zot in krwar pour dir mon'n fer bon travay, ya, mon'n santi pour dir sa mon krwar in reste zot lespri, pour dir mon krwar zot in fer bon travay. Zot in bezwen santi sa lenpak, mon krwar, ya. Mon apel Savina Isaac, mon annan 26 an. I en poem baze lo lanmour, actually. Like, usually sa ki mon fer, so, i baze konmsi lo en dimoun ki pa ti pe ekspekte pour dir pou fall in love, konmsi ou konnen en dimoun ki pa abitye dan bann sitiasyon, prezan la en sel kou in fall in love. Ou'n sirprann mwan. Bokou in proklanm zot lanmour pour mwan. Bokou in dir mwan ki zot kontan mwan. Me akoz ki sa fraz i annan plis valer ler i sorti kot ou? Akoz ki mon annan sa kalite latasman zis avek ou? Mon pe demann mon lekor sa kestyon zour apre zour. Mwan, mon pa en dimoun ki ti krwar dan lanmour. Pour mwan, lakonplisman mon dezir ti bokou pli gro. Me la, en sel kou, mon leker in swazir ou. Ou a krwar mon'n ganny fer zis pour ou. Mon lemonn pe tourn otour ou. Si mon pa tann ou, mon pa konplet. Si mon pa vwar ou, mon lazournen i gat net. Mon nepli kapab lager ek mon leker. Zanmen mon'n deza santi en lanmour osi senser. Mon bann zanmi i per. Zot enkyet. Zot per pangar ou kas mon leker. Fransman, ou'n sirprann mwan. Vreman, ou'n sirprann mwan. Mwan. San ou, mon lavi pa pou konplet. Ki mannyer ou'n santi ou, Saviona, apre sa performans ki ou'n fer? Akoz mon ti'n practice li par ker, so prezan la, konmsi mon pa konnen. Eski ou santi selman ou'n delivre ou poem? Pa parey ki mon ti, non. Ou santi pour dir mesaz ki ou anvi fer pase, in ganny pase? En pe, selman pa parey ki. Mon krwar mon mank de trwa, konmsi annan bann lit ki mon practice li par ker, me selman la, i pa'n sorti. Sa poem li menm, i en poem lankourazman. E tou dimoun, mon krwar zot kapab vwar zot ladan. E mon'n swazir li akoz mon vwar pour dir i annan bokou dimoun ki zot pa lager, zot les lebra tonbe. E sa poem pour ed zot realize pour dir non, mon bezwen kontinyen lager pour fer sa ki mon pe fer, persevere ziska ler mon arive. Konbyen nou ki lite ziska lafen? Konbyen nou ki fer li ozordi e pa esper demen? Konbyen nou ki kree pour nou menm en refren? En refren lankourazman ki fer nou determinen. Apre lannwit lizour, apre tanpet botan, apre lalit lakontantman, lite, transpire, ekspoz ou letan, me ou viktorye apre ou devouman. Tenir for, pa large, pa larg sa morso. Wi, par ler i tro so, me kwak sitan gro, kwak sitan o, ki sa enn ki'n kree pa kapab balans son nivo. Montanny pou fransi tou sort defi lavi, me ou reisi akoz ou anvi. E ler ou anvi, ou fer li. Nou tousel, nou pa nobou. Kanmenm nou lager kou pour kou. Me sa lager pa pour nou, me pour sa enn ki'n kree nou. Pasyans i geri lagal. Perseverans i fondamantal. Portre kapab vin pal, me penso, ou ki devret pe manye pour penn son petal. Nou pa orfelen, nou pa tousel. Sa enn pli gran, pli o dan lesyel, pou touzour fer lesansyel, par tous ou e refer ou vin enn sel. Ouver ou labous, apel lo li. Solisyon i avek li. Sers li, fikse ou lizye lo li. Napa lot fason, me atraver li. Mon pe dir ou, wi ou, i kontan ou, wi bokou. Dan tou difikilte i la pour ou. Me parler ou pa vwar, akoz petet tro lour pour ou. Ou kapab, si ou krwar ou kapab. Napa okenn tes ki ou pa kapab. Si ou pa'n kapab, pa bezwen santi ou koupab. Apre tou, ou imen, tou keksoz, se li ki kapab. Vwala, mersi. OK. So, kestyon? Enrico. Eksite. Pardon? Paret mwan ou eksite. Eksite, wi, selman mon per, akoz premye fwa mon resite pour ganny zize. Wi, konman ou pe nonm mon per. Wi. Ou ti annan en lide vin pret? Akoz konmsi it's look like a preaching, yeah, yeah. Pa apepre, si ou pe pas parol, anfen, ou pe pas parol, mon pe fer bann dimoun realize ki si ou anvi akonplir keksoz, ou bezwen apel lo sa enn ki pli gran, akoz ou pa kapab ou tousel. Ou pa kapab. E anmenmtan, i annan bann dimoun i konmanse, zot pa fini, zot pa arive ver lafen. OK? Nou bezwen konnen si nou anvi ariv ver lafen, nou bezwen persevere. E perseverans ki fer ou arive. E byensir, atraver li. Kwa ki'n enspir ou pour ekri sa poem? Vwala, tre bon kestyon. Sa poem, parey mon'n dir, mon'n ekri li pour motiv bann dimoun ki konmanse, me selman zot pa fini. Anfet, mon ti ekri li pour bann zenn sa. Akoz en ta bann zenn ki zot anvi fer keksoz, me selman zot pa reisi fer li, oubyen zot pa kapab fer li. Akoz i mank zot sa pti motivasyon. E sa motivasyon anndan zot ki mank zot. E zot bezwen realize pour dir si zot anvi, si zot lavi in vin anmer la, se zot, zot menm, zot ki bezwen pran lo zot menm, zot, pour zot kapab al pli devan e fer sa ki zot anvi fer. E tou depan lo zot, nou pa kapab atas nou vizyon avek en dimoun, nou pa kapab atas nou vizyon avek en keksoz, me nou, si nou anvi fer keksoz, nou bezwen viz ver nou vizyon, me selman nou pa kapab fer li nou tousel. Premye fwa, konmsi mon resit poem pour ganny zize. Tou kou mon'n fer poem, mon pa'n ganny zize, me la, konmsi ou devan ziri, e kameramann osi ti la, bann dimoun ki ou vwar, me selman mon kapab depay en pe, mon dir fil ler zot in demann mwan kestyon. Mon se, vwala, mon'n sorti en pti pe pli byen laba. Mon apel Carly Libanotis, mon annan 31 an. Vi ki sa lannen ki konpetisyon Sesel i annan talan, premye fwa ki zot enkorpor lapoezi dan sa konkour sa lannen. So mon dir, why not vin ek en poem ki pou, konmsi ki pou fer Sesel vibre, pou met Sesel premye. E dan sa poem, mon pe demontre sa trwa konponan prensipal ki annan dan sa konpetisyon, e sa i lapoezi, ladans e osi sanson. Vibre Sesel, devwal sekre labote, eksploziv talan, ki kree en leksplozyon kouler byen vivan dan lorizinalite bann prodiksyon enteresan. Valoriz limour bann poet ki resit parol zot santiman, en melanz lekspresyon ek lekritir ki vo en doz medikaman. Parey en loder parfen aromatik ki disperse dan divan. Vibre Sesel, selebre larmoni ou bann zanfan ki ini dan lazwa sa konpetisyon eksitan, dan diversite bann kreasyon enpresyonan. Ekout leko bann vokalis ki pe sant zot lafyerte fortman. En vibrasyon lavwa ek melodi ki armonize egalman. Pour relev moral e geri bann leker ki pe soufer trankilman. Vibre Sesel, ekspoz talan bann zenn prometan ki adyese dan lemozite en lanbyans egeyan, dan larises bann prezantasyon emouvan. Leve, bouze, lo lakadans bann danser ek dansez sakwiyan. En maryaz lanmizik ek mouvman ki frisonn lekor an asizan. En gou modern ki azout lagam dan sikse sa levennman. Sesel i annan talan, en leksplozif talan. Vibre Sesel, mon pei beni. Mersi. All right. Ki'n fer ou deside pour plito olye explore nenport tenm, reste lo lefet ki sa konpetisyon pe selebre talan e ou reste inikman dan sa teritwar? Mon reste inikman akoz mon vreman kontan ki pour premye fwa zot in enkorpor sa contest lapoezi dan sa konpetisyon. E sa i en laport ouver, mon krwar, ki pou met lapoezi osi premye dan nou lar, dan nou kiltir Sesel. E mon vreman fyer pour sa. OK. Kali, ki mannyer ou santi ou'n delivre ou poem? Premyerman, mon'n per. La osi mon en pti pe per, selman mon fer sir ki mon pa'n anvi mank okenn mo ki dan mon poem, pangar i a perdi son sans. So, mon'n fer li en pe, petet en pti pe anba presyon. Me selman mon'n kit mon tonasyon, mon lavwa, ki mon'n en pti pe latous, mon lagorz i pe fer mal. Mon'n try mon best pour mon kapab make it. Mon byen kontan mon'n debout fer li, mon pa'n mank okenn mo dan mon poem, akoz mon pa ti anvi ki mon poem i perdi son vre sans. Mon apel Derrick Arat e mon annan 28 an. Sa poem i an Angle, i apel While You Can. So, i plis parey ankourazman pour sorti petet dan sa trou ki ou ete, si ou annan bann hidden talents, ouswa, like, keksoz ki ou konnen ou kapab fer, ouswa ki ou anvi fer, me selman petet ou krwar i kapab vin difisil, but while you still can, konmsi fer li. I baze konm lo la. While you can. Do it while you can, because there'll be a time you will not possess the same strength. Do it while you can, because there will be a time we will be old women, old men, having shaky hands. Do it while you can, because there'll be a time you realize that life was like an elastic band, so do it while you can. When that band stretches hard, don't be like the gingerbread man to crumble, but take your stand. So do it while you can. Yeah, just do it while you can. Your dreams and wants, all you can and all you feel that you cannot, do it while you can. Shoot, aim, score to your goals. Do it while you can. Dream big, work on it. Don't moan, do it while you can. Yeah, put your back into it. And when it gets tough, say, "I get tougher with each heartbeat to it." Do it while you can. So that when you're glancing in the rearview mirror, it ain't regrets that fill your eyes, nor despair, nor terror, but do it while you can. You do it while you can to a certain level of satisfaction as the result and input of your action. So do it while you can. Take your stand and have dominion. Do it while you can. Reach, achieve. Yeah, do it while you can. Mersi. Yeah, yeah. Stil diferan avek tou larestan ki nou'n tande. Eski ou en dimoun ki apresye slam poetry, ouswa rap music, ouswa? Mon apresye tou poetry, mon, selman sa enn mon en pe pli kapab. Yeah. Wi, mon konn en pe letan, mon pa sir mwan, me mon kontan. Mon pa konnen si ou trouve, ou a dir, i annan en pe solda pour lapoezi pe konmans ralye, en? Bon, in sirprann mwan, wi. Sirprann ou? Sirprann mwan, wi. Letan mon'n get li monte la, apre sa ki'n fer la, be sa en bann zafer sa. Ou get Seselwa monte, do it while you can. Non, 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 i pa sa. I zis, ou konnen ler ou annan prepersepsyon lo dimoun, ou mazinen i pe vin fer en zafer chill. So that's a good thing. Yeah, good thing, sirprann mwan, pran mon latansyon bokou. Mon krwar mon'n reisi, wi, akoz mon pa konn the final keksoz ki mannyer i pou ete, selman sa ki mon'n war la, mon kontan, kekfwa ava al pli devan. OK. Ale, bonn sans. Mersi. Alors, mon ti a kontan remersye zot pour vreman brav pour vin dan sa konpetisyon. Ziri in ekout zot, in war bokou keksoz ki i kontan, i annan keksoz ki i krwar i kapab amelyor lo la. In osi vwar lankourazman ki omwen senk zenn poet in sorti. Alors, mon annan bonn nouvel. Nou pou demann tou le senk pour retournen pour al dan lot round. Savedir felisitasyon zot tou le senk, nou pou anvoy zot dan lot round e zot pou ganny en challenge. Vreman, nou pa ti pe ekspekte ki ziri pou swazir nou tou le senk pour al dan next stage, be in arive, so mon krwar nou bezwen travay dir. Ziri in deside ki dan sa wit poet, senk zot pou al alavans. Si mon kriy ou non, felisitasyon, ou'n ganny swazir pour al dan lot round. Nou premye poet ki ganny swazir ozordi i Pascal Massiette. Felisitasyon, Pascal. Dezyenm poet se Derricka. Trwazyenm poet se Nathalie. Lot poet se Henrico. E se dernyen plas, e nou dernyen plas ki ganny ofer avek Lester Augustin. Mon ta kontan zis dir en mersi. Wi, mon ta kontan dir en mersi spesyal pour Carly, pour Jerris avek Saviona pour zot zefor ki zot in mete dan sa konpetisyon. Mon war mon'n fer byen e mon krwar ziz in merite pour donn mwan en plas pour second round. Nou a gete ki arive apre, like, nou a gete apre. Anfen, rezilta in ganny donnen, ziz in fer zot desizyon. Be mon'n fer mon mye, mon'n seye. Kantmenm mon pa'n gannyen, mon pou still en poet. Kantmenm mon pa pe al delavan, mon pou still kontinyen fer mon lapoezi. E kan i annan bann lezot konpetisyon, mon pou still partisipe. Dan zarden, sak fri i annan son letan pour aporte, war. Annan rezon akoz nou'n vin pour sa enn edisyon ki bann oparavan nou pa'n ganny sans vini. Mon travay kontinyen. La i en nouvo step, i en nouvo challenge, me selman i pou ed mwan pour mon kapab gete ki mon annan pour fer plis e pour mon kapab prouv mon lekor osi. Mon ti konnen, konmsi, akoz mon ti pe dir ou apre pour dir i annan en pe ki mon manke, so mon ti konnen mon pa pou dan sa senk. Mon kontan, me selman mon krwar nou tou nou'n fer gro zefor. E mon krwar nou tou, konmsi pa tou dimoun, nou tou nou en ganyan. Anfet, mon valoriz tou poem akoz mon osi mon kontan poem. E mon krwar zot poem i annan valer, me selman la i en konpetisyon, i bezwen annan eliminasyon. Alor, mon krwar zot pa devret dekouraze.